Dice un predicador, ¿qué es esas cancioncitas? Me libraste de la tormenta. Me libraste de la prueba. Y ¿qué cancioncitas? Criticando esa canción. Porque ¿qué tormenta? Conmigo él no va a estar ninguna tormenta. Nada deseo, Señor. Yo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, yo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. ¿Lo sintió bien, Gary? No concuerda lo que estoy pensando con lo que estoy sintiendo. Es mejor la palabra. No concuerda lo que siento con lo que pienso. En fin. Ya hizo la que leí. Esa ya la hice. Ah, bueno, voy. Son 2 veces, Ángel. ¿Qué? Esas son 2 veces. No,